Bondia ba telespetadores sira ne'ebé maka agora daudaun asiste hela ami-nia talk show iha estúdiu GMN TV nian. Ami espera katak imi iha loron ne'ebé mak kmanek, no iha mós dadeer di'ak ba imi hotu. Ita-nia live show ida-ne'e hanesan diskusaun nakloke ne'ebé maka organiza husi Oxfam Timor-Leste. No ita-nia tópiku maka dalan ba justu jéneru, deskulpa, dalan ba justu futuru jéneru iha Timor-Leste. Ha'u-nia naran Ricardo Valente Araújo, no ha'u mak hanesan moderadór ba iha ita-nia live show ida-ne'e. No atu halo diskusaun ida-ne'e interesante liután, marka tiha ona prezensa iha estúdiu ita-nia oradora na'in-haat, ne'ebé maka sei halo ita-nia diskusaun ohin loron nian ne'e interesante liután. Entaun, atu habadak tempu, ha'u diretamente de'it fó tempu ba ita-nia oradora na'in-haat, ne'ebé maka agora daudaun iha ita-nia estúdiu, atu aprezenta sira-nia an, no dehan hotu mai ita servisu saida maka sira hala'o durante ne'e. No ha'u fó tempu uluk ba mana Zélia, atu bele hato'o introdús ita-boot nia an, no servisu saida maka agora daudaun ita-boot hala'o. Di'ak, bondia ba telespetadores sira ne'ebé namkari iha Timor laran tomak. Ha'u-nia naran Zélia Fernandes, nu'udar prezidente Rede Feto Timor-Leste. Rede Feto Timor-Leste nu'udar organizasaun sombriña ne'ebé hamahan membru organizasaun hamutuk 46, mai husi servisus oioin ne'ebé organizasaun feto sira halo. No mós Rede Feto Timor-Leste nu'udar mákina advokasia ne'ebé halo servisu desde 2000 até à data, hodi tau matan ba iha kestoens, liuliu ba direitu feto no empoderamentu feto nian iha Timor-Leste, ne'ebé mai ho mandatu importante haat. Ida mak promove igualdade de jéneru no empoderamentu ba feto, liuhusi pilár importante haat, mak advokasia, kapasitasaun, rede servisu no haforsa instituisaun, no ida seluk mak prodús plataforma de asaun feto Timor-Leste, liuhusi Kongresu Nasionál Feto Timor-Leste. No terseiru maka tau matan ka monitoriza implementasaun enkuadramentu legál oioin ne'ebé eziste iha ita-nia rain, tantu internasionál no mós nasionál, ne'ebé mak iha, liuliu atu oinsá mak haree ita-nia enkuadramentu legál sira-ne'e ne'e iha ka lae abordajen integradu jéneru. Hanoin ida-ne'e mak husi ha'u nu'udar prezidente Rede Feto. Obrigadu, mana. Benvinda mai estúdiu. Obrigada. Tuir fali ita iha ita-nia oradora segundu, maka mana Ramília, ha'u entrega tempu ba ita atu bele introdús ita-nia an, no servisu saida mak agora daudaun ita hala'o hela. Oke, obrigadu. Bondia ba telespetadór sira hotu. Ha'u-nia naran Ramília da Costa, nu'udar diretora iha Asosiasaun Maneo. No Asosiasaun Maneo harii iha 14 de junho 2014, ne'ebé mak organizasaun ida-ne'e hanesan organizasaun feto, ne'ebé mak servisu iha RAEOA rasik. Asosiasaun Maneo mós sai hanesan membru Rede Feto, ne'ebé mak servisu espesífiku ba asuntu feto nian. No iha Asosiasaun Maneo ne'e rasik, ami hala'o atividade kona-ba konsiénsia, prevensaun ba komunidade sira. Iha mós atividade Women Economy Empowerment, atividade Disaster Ready Project, ne'ebé mak durante ne'e ami realiza hamutuk ho komunidade sira. No ami mós hanoin katak presiza mós haforsa institusionál, liuliu ami hanesan institusionál feto, ne'ebé mak bele preparadu atu nune'e bele serve liuliu ba inan feto sira, inklui mós ema ho defisiénsia sira iha área rurál. Benvinda, mana. Obrigadu. Obrigada. No ita-nia oradora terseira, maka mana Norberta, tempu no fatin, ha'u entrega ba ita atu bele introdús ita-nia an no servisu saida mak agora daudaun ita hala'o hela. Obrigada barak. Loron di'ak ba maluk rona-na'in no haree-na'in hotu. Ha'u Norberta Soares, hanesan diretora CBRNTL, Community Based Rehabilitation Network Timor-Leste, organizasaun ema ho defisiénsia ida, ne'ebé maka servisu atu bele kria sosiedade ida ne'ebé maka inkluzivu ba ema hotu. Ita hakarak atu iha partisipasaun no mós envolvimentu ema ho defisiénsia nian, liuliu feto no labarik feto ho defisiénsia. Entaun iha ami-nia organizasaun, ami foku buat tolu importante. Primeiru maka dezenvolve no maneja fahe informasaun CBR, Community based rehabilitation ne'ebé maka bele inkluzivu ba asuntu direitu ema ho defisiénsia nian. Segundu, ami halo peskiza no mós monitorizasaun atu haree kona-ba oinsá situasaun ema ho defisiénsia asesu ba programa dezenvolvimentu sira, hanesan edukasaun, saúde, justisa sosiál no sira seluk. Tanba dala barak ita haree kona-ba asesu ne'ebé mak seidauk asesivel, tanba nesesidade ema ho defisiénsia ne'ebé maka la hanesan. Terseiru, servisu hamutuk ho organizasaun ema ho defisiénsia sira seluk, no mós sosiedade sivíl sira, advoka ba Estadu ida-ne'e, Governu Timor-Leste, atu haree kona-ba implementasaun husi programa no mós orsamentu ne'ebé maka bele benefísiu ba to'o iha ema ho defisiénsia sira. Obrigadu, mana. Benvinda mai estúdiu. Obrigadu ba. No ita-nia oradora ikus, last but not the least, ita iha mana Emília. Mana Emília, tempu fó ba ita-boot atu bele introdús ita-nia an. Di'ak, obrigada. Dadeer di'ak ba maluk haree-na'in sira, obrigada barak ba oportunidade. Ha'u Emília Moniz i ha'u reprezenta husi organizasaun grassroots ka organizasaun feminista baze ida naran Feminista Revolusionária. I Feminista Revolusionária ita halo servisu ativizmu bazeia haree liu ba asuntu feto, maibé feto ho klase ekonomia ne'ebé ki'ik okos liu. Entaun, durante ne'e ami halo servisu la'ós organizasaun rejistradu, maibé ita halo servisu ativizmu nian, liuliu haree ba asuntu hotu-hotu, inklui asuntu saida de'it mak liga ho direitus umanus, maibé ita-nia foku ne'e ba feto sira ne'ebé maka ho klase ki'ik liu hanesan ita haree ba feto domestic worker sira no sira seluk tan. Ha'u hanoin ida-ne'e i orsida ita sei esplora liután iha diskusaun. Benvinda, mana. Obrigada barak. No maluk rona no haree-na'in sira, ida-ne'e maka ita-nia oradór na'in haat, sei ko'alia kona-ba ita-nia diskusaun ohin loron, diskusaun nakloke ohin loron nian, maka dalan ba justu futuru jéneru iha Timor-Leste. No ida-ne'e maka ita-nia tópiku jerál, maibé mós ita sei ko'alia espesifikamente ba iha luta feminismu nian iha Timor-Leste, liuliu haree ba iha feto maluk sira ne'ebé maka la hetan selu, ka la hetan renumerasaun ruma bainhira hala'o servisu. Ka iha língua inglés ita bolu unpaid work. Ne'ebé ida-ne'e maka ita-nia diskusaun ohin loron ninian. Antes atu komesa, ha'u hakarak atu fó pergunta ba mana Emília, ha'u hakarak husu ba ita-boot, ita-boot bele fahe to'ok mai ami, bazeia ba ita-boot nia hanoin, servisu ne'ebé mak ita-boot hala'o, ita-boot nia grupu Fera. Dehan to'ok mai ami, saida maka diferensa entre feminismu ne'e ho jéneru? Oke, ha'u hanoin pergunta di'ak loos. Ha'u hanoin karik la'ós jéneru, maibé ha'u bele naran sá igualdade jéneru, ita bele dehan. Oke. Oke, feminismu ho igualdade jéneru ne'e kontestu, konseitu rua ida ne'ebé maka dala barak sosiedade hanoin buat ne'ebé maka ida radikál, iha konotasaun ne'ebé diferente. Ida dehan karik feminismu radikál liu, balu dehan igualdade jéneru, maibé ida-ne'e mak ida hotu-hotu presiza foku ba. Maibé bainhira ita haree kona-ba igualdade jéneru ne'e, ita haree kona-ba iha situasaun ida ne'ebé ita hakarak luta ba situasaun ida ne'ebé feto, mane, ema hotu-hotu, ema ho defisiénsia, ema ho orientasaun seksuál saida de'it, iha direitu, oportunidade no responsabilidade ne'ebé iguál. Entaun, saida maka dudu igualdade jéneru ne'e? Tanba igualdade jéneru ne'e hanesan goal ida, meta ida ne'ebé ita hakarak atinje. Maibé saida maka dudu asuntu ne'e ba oin ne'e maka asuntu ne'e ita bolu feminismu. Feminismu mak hanesan movimentu polítiku ida ne'ebé halo advokasia haree ba hanesan, por ezemplu, haree ba, oh, iha dezigualdade barak, injustisa sosiál barak ne'ebé akontese ba feto sira. Entaun, movimentu feminismu ne'e maka dudu asuntu ida igualdade jéneru ne'e hanesan ajenda ida. I entaun, igualdade jéneru ne'e goal ida. Entaun, depois ita haree fila fali bainhira ita haree igualdade jéneru, nia to'o iha, nia hanesan to'o iha bainhira ema hotu-hotu iha, ema hotu-hotu equal rights, responsabilidade, no mós oportunidade. Maibé bainhira ita haree husi perspetiva feminismu, ita haree katak ita bele haree nia kle'an liután husi ne'e. Ita-nia luta la'ós to'o de'it iha igualdade jéneru, maibé ita haree iha problema barak ne'ebé maka kontribui mós. Entaun, Iha persepsaun barak ne'ebé hanesan salah paham, ema la komprende barak kona-ba feminismu, hanoin katak ne'e asuntu ne'ebé radikál. Interesante loos, tanba iha mós iha peskiza ne'ebé ita halo elabora hamutuk ho Oxfam, ita haree katak iha organizasaun barak ne'ebé maka sira prefere liu atu uza igualdade jéneru tanba iha konotasaun ne'ebé la di'ak ho feminismu. Entaun, karik mai ha'u hanoin ida-ne'e oportunidade di'ak atu ita haloos tiha misconception ka hanesan persepsaun sala sira kona-ba feminismu ne'e rasik. Entaun, agora ohin loron ita na'in hira ne'e, iha ne'e hetan oportunidade tuur hamutuk iha ne'e, ita-nia inan-feton sira bele hetan oportunidade, bele bá servisu, bele hanorin, bele sai doutora, buat sira-ne'e hotu tanba luta boot ne'ebé feminismu halo. Entaun, iha prosesu boot ida. Feminismu ne'e rasik, hanesan ha'u dehan, nia hanesan movimentu polítiku ida ne'ebé luta ba, la'ós de'it igualdade, luta ba atu hasai feto sira husi situasaun saida mak, situasaun no kondisaun saida de'it mak halo fó opresaun ba sira. Entaun, ita haree husi, iha prosesu periódiku naruk ne'ebé maka feminismu liu, iha first wave bainhira iha 1920, feto sira luta ba iha atu hetan edukasaun, tanba momentu ne'ebá feto la hetan edukasaun. Depois de hetan tiha edukasaun, feto sira nota katak edukasaun de'it la natoon, iha uma laran sira nafatin hetan violénsia, ba iha selu la to'o, selu kompara ho mane, mane nafatin hetan saláriu ne'ebé aas, oportunidade nafatin la to'o. Entaun, ita kontinua luta nafatin. I luta ne'e lori ba to'o iha second wave, sira bolu katak second wave of feminism ne'e, ne'e ita haree iha 1960, ema komesa luta atu feto mane bele hetan saláriu hanesan, atu feto la'ós de'it kona-ba hetan de'it edukasaun, maibé asuntu sira seluk mós. I entaun ita haree katak asuntu ne'e la'ós, nia la estagna, nia la hela iha ne'e de'it. Bazeia ba dinámika polítika buat hotu-hotu ne'ebé iha, iha nafatin problema ne'ebé feto sira tenke kontinua luta nafatin. Ida-ne'e lori ba iha feto sira, por ezemplu, luta fali ba iha, ita haree iha ida tan bolu dehan semi second wave, iha ne'ebé ema komesa ko'alia kona-ba asuntu orientasaun seksuál, seksu, no buat sira-ne'e hotu. I mai fila fali ita haree iha third wave, ko'alia kona-ba asuntu inkluzaun. Ita haree katak bainhira ema ko'alia feto, feto, mas ema fokus ba feto, mas la iha asuntu inkluzaun iha ne'ebá. Entaun, hamosu tan fila fali, hamosu tan fila fali wave ida-ne'e, hamosu tan fila fali ajenda polítika ida-ne'e. I agora daudaun bainhira iha mós tipu feminismu ne'ebé oin-oin. Bainhira ema ko'alia feminismu, buat ida ne'ebé ema komprende langsung maka ne'e la gosta mane, anti mane, hakarak estraga hotu mane sira, mas ne'e la loos, ida-ne'e la loos. Feminismu katak ita luta ba direitus umanus, luta ba atu feto ho mane iha oportunidade, no feto ho mane bele livre husi esploitasaun iha tipu hotu-hotu. Entaun, iha black feminism, por ezemplu, iha black feminism ne'ebé bainhira ita haree iha second wave, third wave ne'e ohin ha'u esplika ne'e, sira-nia luta sira-ne'e la inklui ita-nia maluk sira, hanesan ema metan sira. Entaun la inklui ida-ne'e, sira sente katak sira-nia problema ne'e ema la ko'alia iha ne'ebá. Entaun sira halo fali movimentu ida, i halo grupu feminismu ida ne'ebé foku ba sira-nia opresaun rasik. Tanba ne'e maneira ema ida-nia opresaun ne'e úniku, la hanesan. Entaun, la'ós de'it black feminism, ita mós iha, por ezemplu, ecofeminism, ne'ebé mós ko'alia kona-ba asuntu feto ne'e iha relasaun ho asuntu mudansa klimátika, asuntu natureza. Iha mós Marxist and ho socialist feminism, ne'ebé foku katak hun husi opresaun ba feto ne'e maka kapitalizmu, klase. Entaun, ita mós haree kona-ba, haree iha balu katak radical feminism. Ne'ebé maka dala barak bainhira ha'u hanoin bainhira ema haree kona-ba anti mane, ne'e ema foti liu husi, barak liu foku liu ba iha radical feminism katak sira la gosta hotu mane. Maibé, iha radical feminism ninia perspetiva, sira haree katak mane ne'e inherent, sira ne'e iha problema. Opresaun ne'e eziste iha mane nia prezensa ne'e rasik. Entaun, maibé ida-ne'e la signifika katak anti atu hakarak oho hotu mane, lae, ou estraga hotu mane. Sira ida-ne'e la loos, ida-ne'e, i dala ruma ha'u hanoin ita mós tenke kestiona, tanba sá maka salah paham ka, tanba sá mak komprensaun la loos sira-ne'e mosu. Será que ida-ne'e mós bele sai hanesan propaganda ida ne'ebé lakohi atu feto sira organiza an, lakohi atu feto sira lori sira-nia asuntu ba oin, lakohi atu feto sira atu liberta sira-nia an. Ha'u hanoin ida-ne'e, tanba dala ruma ita tenke husu, ita tenke husu tanba sá ida-ne'e mai husi sé, mai husi ne'ebé. Entaun, ida-ne'e mak ita hakarak dehan katak feminismu la'ós buat ne'ebé maka radikál, ida ne'ebé hakarak, sin, radikál em termos de hakarak luta ba sira-ninia opresaun ne'ebé sira iha. Maibé la'ós buat aat iha sosiedade ne'ebé ita tenke labele atu ko'alia, ou ta'uk atu ko'alia. I hanesan mós, i feminismu mak oras ne'e, ho feminismu mak lori igualdade jéneru ohin loron iha. Hanesan ne'e. Thank you, mana. Maibé atu ba fali oradora segunda, ha'u hakarak iha pergunta ida, follow up question, mana, mana dehan feminismu ne'e hanesan goal ida ne'ebé maka ita hotu-hotu bele, ema hotu-hotu, sé de'it, mane feto, maibé sexual orientation sé de'it, iha oportunidade, deveres no direitu hanesan. Entaun, ha'u hakarak atu husu, mana bele fó tan mana nia hanoin mai ami, liga ho unpaid workers sira-ne'e. Oinsá ita tau luta ba ema sira ne'ebé maka, ka feto maluk sira ne'ebé maka servisu, la hetan renumerasaun ka selu ruma, iha luta feminismu ne'e rasik. Sin, ha'u hanoin ida-ne'e di'ak loos, bainhira ita ko'alia kona-ba unpaid, ha'u fiar katak dala ruma ita hanoin kona-ba ita-nia inan-feton sira iha uma, amá sira ne'ebé dala ruma ita hatete katak, oh, nia la servisu ida, iha uma la servisu. Ita-nia hanoin sempre servisu profisionál, ita hanesan profisaun ida iha uma ne'e, maibé iha uma ne'e servisu barak tebetebes mak halo. Ita bainhira ita haree katak nia prodús mós, hanesan bainhira ita haree sempre ita haree hanesan, por ezemplu, ami Fera, ami sempre haree kona-ba asuntu traballadór. Entaun, traballadór ita sempre haree kona-ba forsa de traballu, rezultadu ne'ebé nia prodús husi nia forsa de traballu rasik. Agora, bainhira ita haree iha asuntu unpaid work iha uma, nia konsege prodús buat barak tebetebes. I nia produsaun ida-ne'e mak reprodús fila fali, hanesan mane maluk sira bá fila fali servisu, buat sira-ne'e. Entaun, ita bolu dehan reprodusaun servisu, reprodusaun ba kampu de traballu, hanesan reproduction labor. Entaun, ida-ne'e ne'e, dala barak tanba ho asuntu patriarkál ne'ebé forte, ida-ne'e asosia tiha hanesan katak ne'e ne'e natureza servisu feto ne'e ida iha uma. Sin, oin seluk ho bainhira suporta malu, ajuda malu iha uma laran. Ne'e oin seluk, maibé ita-nia servisu ne'ebé ita Fera halo daudaun, ba iha asuntu ida ne'ebé unpaid work ne'e ne'e, ida maka ita kontinua ko'alia nafatin kona-ba reproduction ne'e ne'e, katak oinsá feto nia papél ne'e importante loloos tebes iha sosiedade ida-ne'e, hodi reprodús fila fali forsa laborál, hodi reprodús fali buat hotu-hotu ne'ebé akontese iha sosiedade ida-ne'e. Entaun, feto sira tenke iha koñesimentu, iha aware kona-ba ida-ne'e. Entaun, iha aware ida-ne'e, bainhira sira aware, sira mós iha forsa atu bele ko'alia. Depois, aleinde ne'e, ha'u hanoin buat ida ne'ebé ita labele mós hasees an ko'alia kona-ba unpaid work, mós traballadór doméstiku sira. Ka dala barak konotasaun ita, liafuan ne'ebé ita temi mós, katak, oh, abin sira servisu iha uma, pembantu sira. Tanba maske ita hatene katak sira simu saláriu, maibé maioria husi sira la hetan saláriu justu. Aleinde saláriu justu, maioria husi sira mós la tama iha eskema ida be seguransa sosiál, sira la hetan PLF, sira buat sira-ne'e sira la hetan, priviléjiu sira ne'ebé traballadór normál sira la hetan, sira la hetan. Ida-ne'e mós ita konta dehan ita bele dehan katak ne'e ne'e injustisa boot ida ne'ebé akontese i ita la ko'alia. Entaun, ha'u hanoin ida-ne'e husi Fera, ita kontinua nafatin halo advokasia, liuhusi edukasaun polítika ne'ebé ita halo, liuhusi kampaña sira ne'ebé ita halo, i prodús mós zine sira i zine, hanesan magazine ki'ik sira ko'alia kona-ba asuntu, i ita mós hasoru ho traballadór sira-ne'e, ho komunidade sira i koko ko'alia. Ok. Thank you, mana. Ha'u hakarak bá fali oradora segunda, mana Norberta. Mana ko'alia kona-ba unpaid work, ka feto maluk sira ne'ebé maka hala'o servisu, maibé la hetan selu ka renumerasaun ruma. Iha mana sira-nia servisu, intervensaun saida maka mana sira hala'o, ka mana sira foti tiha ona, hodi fó valór ka ajuda unpaid workers sira-ne'e? Di'ak. Ita temi kona-ba fó valór ba feto maluk sira ne'ebé maka ninia servisu ne'ebé mak iha. Dala barak ita hanoin katak, hanesan ohin mana temi, ita hanoin katak servisu ne'ebé maka hetan saláriu. Hetan saláriu ida-ne'e. Maibé ita haree katak kontribuisaun feto nian ne'ebé maka husi servisu doméstika ne'ebé maka nia halo iha família, i servisu agrikultura sira hanesan to'os halo natar. Ida-ne'e mós servisu ne'ebé maka feto sira halo durante ne'e. Maibé tanba de'it ita ninia fiar ba kultura ne'ebé maka sei hafahe hela entre feto no mane, kbiit ne'ebé mak la hanesan, no mós sei hafahe hela katak ita-nia komprensaun ba servisu ne'ebé mak valoriza mak servisu ida ne'ebé mak ita hetan saláriu. Entaun saida mak durante ne'e ami-nia organizasaun halo katak feto maluk sira, ema ho defisiénsia, liuliu feto ho defisiénsia sira, sira iha skill no mós kapasidade. Oportunidade ba sira atu bele hatudu sira-ninia kapasidade no skill sira-ne'e maka la iha tanba de'it dezigualdade ne'ebé mak iha. Entaun, saida maka ami halo maka ami kapasita sira liuhusi estabelese grupu sira-ne'e para maluk feto sira ne'ebé mak iha, hatudu sira-nia kreatividade oioin ne'ebé maka iha, hodi bele aprezenta ka hatudu ba sosiedade ida-ne'e husi rendimentu ne'ebé mak sira bele hetan husi kreatividade ne'ebé maka sira iha. Tanba la hetan oportunidade, i feto maluk balu ne'ebé mak hetan oportunidade halo knaar servisu sira hanesan servisu formál sira, maibé haree ho saláriu sira la justu. Tanba de'it dezigualdade ne'ebé mak iha, pozisaun ne'ebé mak la hanesan, fihir ita-nia an ne'ebé maka iha. Ó kapasidade hanesan ne'e, mais ou menus saláriu labele to'o hanesan ne'e, tanba ne'e. Situasaun sira hanesan ne'e mós mosu. I servisu seluk ne'ebé maka hanesan ohin mana Emília temi, servisu hamutuk ho família sira. Ajuda hela família sira no família sira bá halo servisu formál sira iha li'ur. No situasaun barak ne'ebé maka tanba la valoriza, entaun violasaun direitus umanus iha ne'ebá akontese. Saláriu ne'ebé maka ki'ik, situasaun ne'ebé maka hasoru mós hanesan esplora hela, viola hela. Ha'u servisu iha ne'e, ha'u fasilita buat barak, entaun ha'u bele mós atende ha'u-nia nesesidade balun, pelumenus hanesan ne'e. Situasaun barak sira-ne'e mak akontese mós. Entaun ita hanoin katak iha ami-nia intervensaun sira, ami haree mós kona-ba oinsá atu bele promove igualdade jéneru ne'e akontese husi família laran. Liuliu kapasita maluk feto sira, feto ho defisiénsia sira atu komprende kona-ba sira-ninia direitu, atu bele moris hanesan ema sira seluk. Oportunidade la hetan, maibé ita-ninia advokasia husi nivel munisípiu mai iha nasionál ne'e, ita hakarak atu fó mós oportunidade ba rekoñese kontribuisaun sira ne'ebé mak sira halo. Por ezemplu, hanesan te'in ka haree oan sira iha uma laran. Ida-ne'e de'it mós la hetan saláriu husi família, maibé se atu dehan de'it agradese ba ita-boot ninia servisu loron ohin. Ida-ne'e hanesan valór boot ida ne'ebé maka feto maluk sira hasoru. Maibé realidade ida-ne'e la akontese barak, tanba de'it katak servisu uma laran ne'e, servisu doméstika ne'e, servisu feto nian. Entaun halo servisu sira-ne'e la presiza atu bele hetan osan ka, la presiza atu hetan agradesimentu husi ema seluk. Buat ida agradesimentu ne'e de'it mós valór boot ida ba iha kontribuisaun ema ida nian. Obrigadu, mana. Ko'alia kona-ba intervensaun, fó valór, empoderamentu, buat sira-ne'e, ha'u hakarak husu ba mana Ramília, ha'u hatene mana nia servisu iha Masini nia Oekusi, Maneo, ita-boot sira-nia programa ida maka hanaran Romansa, Rai Osan ba Mudansa. Entaun, ita-boot bele dehan took mai ami barreira ka difikuldade saida maka ita-boot sira hetan hasoru, liuliu iha servisu hamutuk ho feto maluk sira iha Oekusi. Entaun ita-boot bele dehan took barreira ruma no difikuldade saida mak ita-boot sira hasoru iha ne'ebá. Sin, obrigadu, perguntas ne'ebé mak kapás loos. Hanesan organizasaun feto ne'ebé mak durante ne'e implementa direta halo intervensaun iha hamutuk ho komunidade sira, liuliu ita-nia inan feto sira, inklui mós ita-nia maluk feto defisiénsia sira. Ida-ne'e sai hanesan aprendizajen di'ak ne'ebé mak ba ami hanesan organizasaun feto atu bele haree ba barreira sira ne'ebé mak iha. No hakarak hatete katak atividade romansa ne'e hanesan hakbiit asaun koletivu ida, meius ida ne'ebé mak ami uza hanesan meius aprosimasaun atu servisu hamutuk ho inan-feto sira, liuliu iha área rurál. Romansa ne'e rasik nia abreviasaun katak Rai Osan ba Mudansa, Saving for Change. Entaun iha ne'ebá ita hanoin katak saida mak ami bele halo hamutuk ho inan-feto sira. Ezatamente katak ita hanoin atu bele hetan buat ida ne'ebé mak di'ak husi atividade ne'ebé mak ita realiza hamutuk ho inan-feto sira. Maibé dala barak mós ita hasoru problemas ka barreira ne'ebé mak ita-nia inan-feto sira hasoru, wainhira sira hakarak atu partisipa iha ita-nia atividade ne'ebé mak ita halo hamutuk ho sira. No realidade ne'ebé mak iha, wainhira ezemplu, ami hahú ho treinamentu ne'ebé mak presiza loron tolu. Wainhira ita halo treinamentu loron tolu, ita antes ne'e ita halo konsultasaun, maibé wainhira iha implementasaun, inan-feto sira, wainhira ita iha konsultasaun, sira hakarak duni atu partisipa iha atividade ida-ne'e. No durante loron tolu treinamentu, observasaun ne'ebé mak ami iha, katak sira iha partisipasaun, iha interese atu envolve iha grupu romansa ida-ne'e. Maibé dezafius balun ne'ebé mak sira iha, sira tenke lori sira-nia oan. Sira hakarak interese atu envolve iha grupu, iha komunidade, maibé servisu balun ne'ebé mak sira tenke halo, hanesan ohin dehan katak servisu kuidadu sira-nia oan. Ida-ne'e hanesan servisu ida ne'ebé mak unpaid care work, sira tenke tau matan, maski sira hakarak aprende, hodi bele hakat tan pasu hanesan feto maluk sira seluk, maibé sira presiza atu kore an husi barreira ida-ne'e. No ida-ne'e ita wainhira ita uza atividade Gender Action Learning System, hanesan tools ida, atu analiza, no ami liga ho atividade ida-ne'e, iha mós komunikasaun balun ne'ebé mak ami hamutuk ho feen ho la'en, atu bele haree, liuhusi ai-hun Família Harmonia, atu bele haree oinsá sira bele ajuda malu iha parte ida-ne'ebá. No barreira seluk ne'ebé mak ami haree katak iha inan-feton sira balun hakarak envolve iha Saving for Change, maibé problema balun ne'ebé mak sira hasoru iha inísiu sira tama iha grupu ida-ne'e mak sira ladún iha rendimentu ne'ebé mak sufisiente atu bele rai osan iha grupu ne'e rasik. Entaun dependénsia ekonomia ba sira-nia kaben influénsia mós ba iha parte desizaun ne'ebé mak iha sorumutu ida hatete katak mehi pesoál. Inan-feton ida atu hato'o nia mehi iha tempu loron ida-ne'e, nia presiza husu katak ha'u tenke fila koordena ho ha'u-nia la'en, tanba ha'u-nia kaben mak bele fó osan atu ha'u bele rai iha ne'e. Entaun sai ona meius aprendizajen ba ami, saida mak ami tenke halo ba iha inan-feton sira ho situasaun ida-ne'e. Liuhusi apoiu ne'ebé mak iha ba organizasaun feto, ami koko atu halo katak atividade seluk atu ajuda iha rai osan iha romansa, mak ita hanaran Romansa Plus. Plus ho atividade hortikultura, ho atividade artezanatu, ou atividade negósiu ki'ik ne'ebé mak sira bele halo, tuir analizasaun negósiu ne'ebé mak iha. No ha'u hanoin katak barreira ida-ne'e durante ne'e la'o susesu ona, sira bele rai osan rasik, sira bele rasik deside sira-nia mehi. Maibé nafatin iha konsultasaun, komunikasaun ho nia kaben, atu nune'e bele realiza, wainhira sira rai osan durante siklus ida, iha tinan ida nia laran, semana 48, sira bele realiza sira-nia mehi. Entaun inan-feton balun konsege realiza sira-nia mehi, suporta sira-nia oan nia edukasaun, dala barak ida-ne'e ita haree sira-nia mehi prinsipál mak rai osan ba sira-nia oan nia edukasaun. No realidade katak balun to'o graduadu. No ida-ne'e hanesan susesu boot, ne'ebé mak inan-feton tau prioridade atu investe ba nia oan, liuliu ba nia oan feto ne'ebé mak iha. Entaun, ha'u hanoin katak ho asaun ki'ik ne'ebé mak iha, sira bele kontribui ona ba dezenvolvimentu iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Parte seluk ne'ebé mak ami hetan, wainhira ami halibur inan-feton sira iha grupu romansa, difikuldade ida mak nivel edukasaun. Iha área, liuliu iha área rurál. Entaun, iha ne'ebá dala ruma iha nia sistema rekoda osan, presiza ema ne'ebé mak hakerek hatene. No ita haree katak realidade ne'ebé mak iha, ita-nia inan-feton sira balun atu asina de'it, difisil la halimar. Entaun iha solusaun ne'ebé mak ami uza, ami koko atu envolve mós joven balun, ou inan-feton balun ne'ebé mak hakerek hatene, atu nune'e sira bele asume kargu ba sekretária. Entaun ida-ne'e bele suporta sira wainhira difikuldade ba atu hakerek livru, rekorde osan. Parte seluk ne'ebé mak ami haree katak, ita ko'alia unpaid care work, la'ós de'it iha uma. Maibé wainhira sira kria grupu, akontese tan. Katak estrutura ne'ebé mak iha, feto sira lidera rasik. Sira tenke voluntariamente atu bele oferese sira-nia tempu, sira-nia an, hodi bele hala'o servisu, organiza sira-nia feto maluk sira seluk, hodi nune'e sira bele alkansa sira-nia mehi grupu ne'ebé mak iha. Maibé, em geral, ha'u hakarak dehan katak susesu tebes grupu romansa ne'ebé mak ita estabelese, no maioria lidera husi feto, no inklui mós maluk defisiénsia feto, maluk defisiénsia mane sira envolve iha ne'ebá. No wainhira remata siklus, fahe sira-nia osan ne'ebé mak iha, sira husi parte defisiénsia iha inísiu tama sai dezafius boot ne'ebé mak ita hetan. Sira la iha rendimentu. Entaun, hamutuk ho RHTO, ami halo asesmentu, hodi identifika sira-nia kapasidade, no saida mak sira bele halo atu ita apoiu, ikus wainhira atu fahe osan, sira-nia osan ne'e aumenta. No ida-ne'e signifika katak la iha ema seluk mak labele atu hakat ba iha pasu ne'ebá, kuandu ita la ajuda nia. No ha'u hanoin katak ida-ne'e mak durante ne'e ami halo, no ha'u espera katak grupu romansa ne'ebé mak iha durante ne'e dala ruma balun estabelese ona tinan haat, sira nafatin ativu, kompara ho grupu sira seluk. No husi grupu romansa ida-ne'e rasik, hamenus ona problema sosiál sira ne'ebé mak iha. Inan-feto sira ne'ebé mak uluk la iha interese atu buka osan, komesa ho sistema romansa ne'e rasik, hanesan obrigasaun ida atu nia kontinua atu kada loron ne'e, mais ou menus tenke hetan osan atu kada semana bele saving iha grupu ne'e rasik. No ha'u hanoin katak komesa ona atu bele redús problema balun iha uma laran, liuhusi osan sira ne'ebé mak iha, nia utiliza nia tempu loloos atu uza ba servisu ne'ebé mak iha produsaun no hetan rendimentu, kompara ho uluk balun sira halimar karta, balun bá joga bingo. No inan-feto sira ida hanesan ne'e mak ami koko atu envolve sira. No sira ne'ebé mak durante ne'e nunka sai husi uma. Entaun ami halo aprosimasaun liuhusi GALS, koko konversa ho sira-nia kaben membru família sira seluk, no nia inklui mós, nune'e mós ho ema defisiénsia. Thank you, mana. Interesante loos, intervensaun sira-ne'e, ha'u ema ne'ebé mak gosta loos rona intervensaun solusaun. Maibé tanba ita-nia tempu, ita bá break tiha lai. Depois de ida-ne'e ita tama fila fali, ita sei husu Rede Feto nia opiniaun kona-ba solusaun ka papél no intervensaun saida tan mak organizasaun feto sira bele halo hodi hatán ba iha dezafiu sira-ne'e rasik. Entaun, iha estúdiu, ita break 5 minutes, depois minutu 5, depois ita fila fali mai iha ita-nia diskusaun Nakloke ohin loron. Bem-vindo fila fali mai ita-nia diskusaun Nakloke, dalan ba justu futuru jéneru iha Timor-Leste. Hanesan iha ita-nia primeira sesaun ita ko'alia tiha ona kona-ba barreira nia problema sira, halai ba iha feminizmu no unpaid work. Agora daudaun ita hakarak atu ko'alia kona-ba papél no intervensaun sira, solusaun sira. Ne'ebé ha'u hakarak husu ba ita-nia oradora, mana Zélia Fernandes. Sai papél organizasaun feto sira iha Timor saida maka sira iha hodi bele hatán ba kestaun sira-ne'e, ba dezafiu sira-ne'e? Di'ak uluk nanain, parese ke la'ós organizasaun feto hotu-hotu, maibé Rede Feto, hanesan ohin ha'u dehan, ne'ebé hamahan organizasaun 46, misaun ne'ebé mak ohin ha'u hatete dala uluk ona, ita iha papél importante atu oinsá mak asegura direitu feto, no mós igualdade jéneru no empoderamentu ba feto sira. Ne'e misaun ida ne'ebé maka Rede Feto asume desde 2000 até agora. Saida mak ita halo hodi responde ba iha situasaun oioin ne'ebé mak iha, inklui situasaun feto sira ne'ebé mak la hetan selu husi servisu sira ne'ebé mak sira halo. Hanesan papél ida ohin ha'u dehan, liuhusi promove igualdade jéneru no empoderamentu feto ho pilár importante haat, ita servisu bazeia ba pilár importante haat ne'e. Ida maka advokasia no capacity building. Capacity building ha'u hanoin ohin hotu-hotu ko'alia, kapasitasaun. Oinsá mak ita atu kapasita ita-nia inan-feton sira hodi prepara sira, liuliu eleva sira-nia koñesimentu, atu bele asesu ba iha servisus oioin ne'ebé mak iha. Servisus ida-ne'e la'ós sekretariadu Rede Feto. Rede Feto ne'e hanesan sombriña ida de'it. Maibé sé mak implementa ida-ne'e, ninia membru sira. Ninia membru sira mak halo servisu direta ho alvu sira iha terrenu. Rede Feto ne'e hanesan mákina advokasia ne'ebé asegura katak se iha kestaun ka se iha preokupasaun sira liga ho situasaun sira-ne'e karik, saida mak Rede Feto atu asume, atu ko'alia ba oin. Ida-ne'e mak durante ne'e dala barak iha persepsaun ida ke hanoin katak Rede Feto bele halo buat hotu-hotu. Rede Feto iha nivel ida makinaria advokasia ne'ebé nia dudu oinsá maka kestoens sira ne'ebé mak inan-feton sira hasoru bele dudu ba iha nivel influénsia nivel polítika ou nivel foti desizaun ninian. Ne'e primeiru. Entaun ita halo liuhusi saida, liuhusi pilár haat ohin ha'u dehan, ita kontinua halo konsiensializasaun, sosializasaun, ne'e tama iha parte ida capacity building ninian, ba ita-nia maluk sira hotu, la'ós de'it feto, ida-ne'e mak durante ne'e ita-nia alvu prinsipál ba iha terrenu ne'e, ema hanoin katak mak feto de'it, maibé lae. Bainhira ita ko'alia kona-ba igualdade jéneru, presiza mós komprensaun husi mane sira. Interesante ohin husi mana Emília hatete, kuandu deskreve kona-ba saida mak feminizmu no igualdade jéneru, iha ne'ebá ita hateten katak luta ba feminizmu ne'e la'ós feto, la'ós feto de'it. Entaun luta ba igualdade jéneru, luta ba direitu feto ninian ne'e, mane sira mós hola parte importante iha ne'ebá. Ho parte rua ne'e hotu ho inklui ita-nia maluk sira vulnerabilidade ka, maluk sira ho orientasaun seksuál oioin, ema ho defisiénsia sira, ninian partisipasaun ne'e importante iha kestaun ida-ne'e. Entaun feminizmu ita labele mai dehan kuandu temi feminizmu sira ne'e feto sira, movimentu ne'e movimentu feto sira-nian, lae. Movimentu ida-ne'e para atu luta ba asuntu ida. Entaun ne'e presiza mobilizasaun ne'e mai mós husi mane sira. Tanba ne'e mak ita-nia alvu ba konsiensializasaun, ba kapasitasaun ne'e tenke mós mane sira, atu oinsá mak bele sira suporta, sai parseiru ida ba iha susesu servisu sira ne'ebé mak ita halo. Segundu, ba advokasia, ita iha nivel advokasia oioin ne'ebé mak ita halo. Ohin mana Norberta temi ida, ita mai kedas husi nivel munisípiu. Entaun, nivel munisípiu ne'e hanesan governasaun ida ne'ebé mak sira-nia prestasaun servisu ne'e direta kedas ba ita-nia komunidade sira. Entaun ita-nia servisu ne'e, advokasia ne'e ita halo mai husi nivel munisípiu, autoridade lokál sira. Por ezemplu, ami fó servisu konkretas ida, fó ezemplu konkretas ida, hanesan partisipasaun feto nian iha eleisaun suku, por ezemplu. Entaun ida-ne'e ita presiza halo advokasia ne'e iha nivel lokál liu, oinsá mak konsiensializa ema kona-ba papél feto nian iha foti desizaun, iha nivel ida lokál liu. Entaun ida-ne'e ita presiza halo advokasia iha nivel ida kraik liu, ne'e ba asuntu advokasia. Maibé ita iha mekanizmu. Iha Rede Feto nia mandatu importante ida maka lidera, organiza no fasilita Kongresu Nasionál Feto Timor-Leste nian. Entaun ita la diretamente mai iha nivel nasionál. Ita mai husi nivel munisípiu, ne'ebé ita konvida delegadu sira, ka reprezentante feto sira mai husi nivel suku ho postu administrativu. Ne'ebé sira mai diskute kestaun feto sira-nian iha nivel munisípiu. Iha nivel munisípiu sira diskute ona kona-ba saida mak sai preokupasaun no difikuldade sira ne'ebé mak feto sira hasoru iha nivel kraik liu. Iha ne'ebá ita, iha nivel munisípiu ita iha, ita bolu konferénsia munisipál, ne'ebé ita iha ajenda importante balun, por ezemplu, ita aprezenta kona-ba rezultadu husi monitorizasaun plataforma asaun ne'ebé mak uluk nia implementasaun ne'e to'o iha nivel ida ne'ebé. Inklui ona temátiku sira ne'ebé mak ita diskute iha ne'ebá, por ezemplu, unpaid work ne'e, ita ko'alia iha temátiku ida feto, ekonomia no empregu. Iha ne'ebá ita diskute kona-ba ida-ne'e. To'o iha ne'ebé kondisaun feto sira iha servisu. Ita la'ós ko'alia de'it kona-ba unpaid work iha uma laran, hanesan asistente família ka, ema bolu dehan empregada iha família ninian. Maibé ita ko'alia mós oinsá mak feto sira hetan espasu seguru iha servisu fatin sira. Por ezemplu, ohin loron trending loos, ema dehan katak abuzu seksuál akontese barak iha servisu fatin, por ezemplu. Entaun, oinsá mak ida-ne'e bele diskute, engloba iha diskusaun sira iha nivel kraik liu, oinsá mak feto sira rasik, no hamutuk ho mane maluk sira, bele deskobre katak feto sira iha difikuldades ba kestoens sira ne'ebé mak liga ho servisu ninian, liga ho empregu ninian. Entaun, ida-ne'e, hahú diskusaun ne'e husi kedas nivel kraik. Entaun, bainhira ita aprezenta rezultadu monitorizasaun to'o iha ne'ebé atinjimentu husi rekomendasaun anteriór, sira fó apresiasaun i sira sei fó mós sira-ninia hanoin ka informasaun jerál katak dala barak iha nivel munisípiu ida-ne'e la to'o, por ezemplu, informasaun sira hanesan ne'e la to'o iha sira. Entaun, iha ne'ebá akontese fahe informasaun entre sira i espasu konferénsia ne'e hanesan mós espasu ida atu oinsá bele ema aprende ba malu. Mai husi sharing informasaun ne'ebé mak husi ema oioin i iha ne'ebá sira hamosu fila fali rekomendasaun foun ou ita bolu dehan prioridades foun ne'ebé bele dokumenta hamutuk iha nivel nasionál hodi sai nu'udar rekomendasaun ida tuirmai. Ne'e advokasia ninian. Entaun, lori husi nivel munisípiu ita diskute asuntu sira-ne'e, mai to'o iha nivel nasionál. Iha nivel munisípiu ita hili konferénsia munisipál, sei hili ninian delegadu, depois mai iha nasionál, hodi haruka mai iha nasionál, iha nasionál ita kontinua diskusaun ba iha kestaun sira, prioridade sira ne'ebé mak mai husi nivel munisípiu. I reprioritiza fila fali hodi ita dokumenta iha dokumentu ne'ebé mak baibain ita bolu Plataforma de Asaun Feto Timor-Leste. Ne'ebé aproveita biban ida-ne'e atu halo klaru katak la'ós Plataforma Asaun Rede Feto. Maibé ne'e Plataforma Asaun Feto Timor-Leste tanba partisipasaun mai husi nivel kraik, sa'e mai leten i halo mobilizasaun ne'e ba feto hotu-hotu. La'ós de'it organizasaun 46 ne'ebé hela iha Rede Feto nia okos, maibé ba feto hotu-hotu. Só de'it mandatu ne'e Rede Feto mak lidera, organiza no fasilita. Entaun ne'e aspetu ida. Agora ne'e pilár ida. Pilár ida seluk mak ita dehan rede servisu. Ida-ne'e importante tebetebes, atu hateten katak luta ba igualdade jéneru ne'e ita labele sente hanesan ema ida nia mesak. Tenke hanoin katak ida-ne'e ema hotu-hotu ninian. Feto, mane, sura mós ho ita-nia maluk ho marjinalizadu sira ou vulneravel sira ninian partisipasaun. Tanba bainhira ema bolu vulneravel, ne'e la'ós ema ho defisiénsia de'it. Feto, ema ho defisiénsia, ho maluk sira ne'ebé mak ho orientasaun seksuál sira seluk-seluk. Entaun, ida-ne'e mak ema bolu dehan vulneravel. Orsida feminizmu sei esklarese di'ak tanbasá mak mosu movimentu feminizmu ida ne'ebé mak forte, ne'e tanba atu harahun marjinalizasaun ne'ebé mak ita iha, harahun vulnerabilidade ne'ebé mak iha. Ne'e ha'u hanoin orsida mana Emília bele esplora liután. Maibé atu hateten katak tanba vulnerabilidade ne'e mak ita presiza atu forma rede de servisu ida forte, atu oinsá mak ita hamutuk ho lian ida de'it lori ita-nia ajenda ne'e. Liuliu influénsia nivel foti desizaun sira, polítiku sira, ajénsia sira, atu oinsá mak sira haree katak kestaun igualdade jéneru, kestaun deziguál, kestaun injustisa, ne'e tenke tama iha sira-ninia ajenda mós. Ida seluk mak reforsa instituisaun. Ita labele halo kapasitasaun, ita labele halo advokasia, ita labele halo rede servisu se instituisaun ne'e rasik sei fraku. Entaun, reforsa instituisaun ne'e liuhusi saida? Ida oinsá mak ita asegura rekursu sira ne'ebé mak iha. Entaun, Rede Feto toma papél ida-ne'e, oinsá mak reforsa ninia membru sira, atu bele sai forte liu hodi luta hamutuk ba iha asuntu dezigualdade no injustisa sira ne'ebé mak iha. Saida mak baibain ami halo, liuliu atu oinsá mak bele Rede Feto bele fasilita ninia membru sira. Fasilita liuhusi saida, dala barak aplikasaun ba iha proposta balun ne'ebé mak iha, Rede Feto, em nome Rede Feto halo aplikasaun, depois mai fó subkontrak ba nia membru sira. Ne'e parte ki'ikoan ida husi reforsa institusionál. Ida-ne'e durante ne'e ami halo. Por ezemplu, membru sira ne'ebé mak mai husi partidu polítiku. Sira hetan difikuldades tebetebes atu asesu ba fundus. Tanba la'ós parseiru hotu-hotu bele fó fundus ba organizasaun feto partidu polítiku. Entaun, Rede Feto hola papél ida-ne'e. Rede Feto aplika, depois mai Rede Feto fó subkontrak ba nia membru sira ne'ebé mak iha difikuldades. Entaun liuhusi dalan sira-ne'e maka ita bele, bainhira pilár haat ne'e ita ezerse ho di'ak, ita bele asegura katak iha asuntu oioin ne'ebé mak iha, ne'ebé mak ita hakarak atu luta ba ne'e sei bele atinje. Buat seluk ida mak ha'u hakarak atu friza, maka ita labele servisu mesak. Servisu iha no ho komunidade ne'e importante. Tanba sira mak nu'udar parte integrante ka tarjetu ka alvu ida ne'ebé mak prinsipál iha ita-nia prosesu ne'e tomak. Ha'u-nia ida-ne'e mak hakarak atu dehan. Ok, obrigadu ba esklaresimentu no resposta sira. Hanesan ohin ita dehan, ita hamutuk para bele lori asaun ne'e ba oin. Liafuan hamutuk para atu bele lori asaun ne'e ba oin interesante tebes. Ha'u hakarak atu husu ba oradora na'in-haat. Asaun solidariedade saida maka ita bele halo, ita ida-idak bele halo no ita iha grupu bele halo para bele hatán ka responde ba barreira diskriminasaun, dezigualdade jéneru ne'ebé mak agora daudaun ita hasoru. Entaun ha'u bele komesa husi mana Ramília, depois ba oradór sira seluk. Sin, husi ha'u rasik katak atu asegura kontinuasaun hodi ita bele haree ba asuntu igualdade, no mós asuntu feminizmu, ita presiza haree hanesan organizasaun feto, ita presiza haree parte rua. Parte ida primeiru, ita haree kona-ba organizasaun nia kapasidade ne'e, atu bele servisu hamutuk ho organizasaun sira seluk. Tanba atu ko'alia asuntu halakon diskriminasaun, la'ós asuntu organizasaun feto de'it. Tanba nia benefísiu ne'e sei fó mós ba mane sira. Entaun ba organizasaun feto, organizasaun mane, mai ita kolabora servisu hamutuk, hodi bele harahun diskriminasaun, harahun dezigualdade ne'ebé mak akontese ba ita-nia inan feto sira. No ha'u hakarak dehan katak, wainhira ita diskrimina inan feto ida, ne'e ita diskrimina mós maluk mane sira. Labele hanoin katak ne'e akontese ba feto. Se impaktu ne'e ba feto, nia impaktu mós ba maluk mane sira. Entaun ha'u hanoin katak parte hotu-hotu, husi setorál hotu-hotu ne'ebé mak relevante, mai ita hamutuk ho asaun koletiva ne'ebé mak di'ak liu, atu bele haree ba halakon diskriminasaun ne'ebé mak akontese iha ita-nia komunidade, ita-nia leet rasik, inklui mós ita-nia família. Oinsá ita halo ida-ne'e, ita presiza servisu hamutuk, importante mós ba ita-nia maluk feto sira seluk, tanba wainhira ita haree, organizasaun ida-ne'e koko halo asaun koletivu di'ak ida, organizasaun seluk koko atu hatún. No ida-ne'e ita haree hanesan kompete, la presiza atu halo kompetisaun. Ita presiza atu halo kolaborasaun, tanba ema ida-idak, organizasaun ida-idak sei responde tuir nia knaar no responsabilidade. Importante mak ita garante igualdade ne'ebé mak inkluzaun iha Timor-Leste. Mana Norberta? Hanoin katak asaun solidariedade ida ne'ebé mak ita tenke iha maka buat ida ita presiza atu bele komprende di'ak kona-ba movimentu ne'ebé maka fiar ba, saida, feminizmu. Katak fiar no mós mehi ne'ebé maka justu ba ema hotu-hotu. Entaun, rede ne'ebé hanesan rede feto ne'ebé maka iha membru hira. Entaun, organizasaun sira-ne'e tenke iha fiar no mehi ne'ebé mak hanesan ba asuntu hotu-hotu. Wainhira solidariedade ne'e akontese, wainhira ita hamutuk, hanesan ohin mana temi, ita hamutuk. Maski ita ninia misaun sira maka la hanesan, maibé ita ninia mehi ne'e maka halakon dezigualdade. No wainhira dezigualdade lakon maka ema hotu-hotu ne'e iha benefísiu ka lae, moris ne'ebé maka justu. La'ós de'it ba feto, la'ós de'it ba ema ho defisiénsia, la'ós de'it ba ema ne'ebé maka orientasaun seksuál seluk, maibé mós ema mane, ita-nia maluk mane sira, tanba ne'e justu ba ema hotu-hotu. Tanba dala barak ita haree, ha'u dala ida tan atu dehan katak, dala barak ita haree kona-ba ema, ita la haree kona-ba ninia figura ida hanesan ema. Maibé ita haree kona-ba feto ka mane, ema ho defisiénsia ka orientasaun seksuál oinsá. Buat ida-ne'e hanesan dezafiu boot ida kuandu ita atu solidariedade ne'e, ne'e sei la akontese kuandu ita sei fihir ba kór ne'ebé maka la hanesan. Tanba ne'e maka hanoin katak hamutuk, maibé hamutuk ho fiar no mós mehi ida ne'ebé maka justu ka iguál ba iha ema hotu-hotu ne'ebé maka iha. Thank you. No, mana Emília, oin, asaun hanesan, pergunta hanesan, asaun solidariedade saida mak ita bele halo hodi liberta feto maluk ka grupu sira ne'ebé mak iha opresaun nia laran? Ya, ha'u hanoin ne'e di'ak loos, ha'u reforsa tan saida mak mana Ramila no mana Norberta ko'alia ona. Buat ida ne'ebé ita tenke, ha'u hanoin, ita tenke empodera atu organizasaun feto hotu-hotu hakuak ne'e mak buat ida asuntu interseksionalidade. Asuntu interseksionalidade iha ne'ebé ita haree problema feto ne'e la'ós katak, oh, problema ne'e problema ne'ebé izoladu, problema ida de'it. Maibé problema ne'e iha relasaun ho problema seluk. Problema ne'e iha relasaun ho ema nia orientasaun seksuál, hanesan ema ho ema nia kondisaun dezabilidade, iha defisiénsia ka la iha, depois iha ema, iha mós, iha relasaun mós ho ema ninia klase ninia pozisaun klase iha sosiedade ne'e ne'ebé, iha relasaun ho nia nasionalidade, nia rasa, buat sira-ne'e hotu. Se ita organizasaun feto hotu, maski ita ninia ideolojia, maski ita ninia maneira de aprosimasaun ba asuntu jéneru ne'e diferente, asuntu feminizmu diferente, maibé se ita konsege hakuak hotu asuntu interseksionalidade, iha ne'ebá ita bele hakuak solidariedade iha ne'ebá. Tanba bainhira organizasaun ida ko'alia kona-ba asuntu LGBTI, ne'e la'ós organizasaun ne'ebé ko'alia ba asuntu LGBTI nia problema. Ne'e problema feminizmu, problema hotu-hotu. Ema ida ko'alia kona-ba asuntu feto ne'ebé sai vítima ba eviksaun. Ita hotu nia problema. Tanba ne'e feto ne'e vulneravel iha asuntu klase, la'ós ne'e. Entaun ha'u hanoin bainhira ita konsege hakuak asuntu interseksionalidade ne'e di'ak loos. Depois, além de ida-ne'e mós, liafuan termu ida feminizmu. Ha'u hanoin bainhira mós organizasaun hotu konsege, iha nakloke atu komesa neineik-neineik hakuak termu ida feminizmu, ne'e di'ak tebes, tanba bainhira ita kontinua nafatin atu lakohi hakuak tanba tau konotasaun ne'ebé la di'ak, ita reforsa tan konotasaun ida-ne'e rasik. Entaun, ita koko atu iha diskusaun sira, ita koko além de subartia feminizmu hanesan iha kortiña kotuk, ita koko hakuak katak ne'e la'ós buat aat. Ita, feminizmu ne'e ita luta ba direitu umanu. Direitu umanu, ita luta ba direitu umanu, maibé iha ne'ebá ita foku ba feto, tanba feto kontinua sai klase ne'ebé, iha pozisaun ne'ebé okos liu sosiedade. I ita mós hakarak hatete katak patriarkál ne'e rasik mós, iha além de nia hanehan feto, nia mós hanehan mane, maski mane barak la realiza ida-ne'e. I la'ós de'it, ita haree hanesan, por ezemplu, iha relatóriu ita halo entrevista SUI, Covalima, sira hatete katak ne'e matrilineál, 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 maibé nia valór ne'e patriarkál. Signifika katak nia garis bene ne'e mak tuir matri rai, aset hotu-hotu temi feto nia naran. Maibé desizaun tomak ne'e nafatin mane. I ida-ne'e mós halai ba hanesan ho reformas. Se ita luta to'o de'it iha lei, agora ema bele justifika mai ita katak iha lei barak eziste, feto mane direitu hanesan, feto mane bá kompete. Maibé ita hatene katak la'ós kona-ba ida-ne'e de'it. Feto barak seidauk iha kondisaun atu bá halo report bainhira hetan violénsia. Feto barak seidauk brani atu ko'alia. Feto barak sente katak sin, loos duni kompetisaun ne'e iha, ami bá kompete. Maibé ó mós iha priviléjiu hanesan mane ne'e iha. Maski ida-ne'e iha buat barak ne'ebé maka barak tebetebes. Ita presiza ko'alia, além de nasa, além de to'o lei de'it. Ne'e mak ha'u hanoin ita, se ita konsege nia hahú mak ne'e, hahú ona hakuak interseksionalidade, no i hahú iha diskusaun nakloke hanesan ne'e. Ida-ne'e di'ak loos ba solidariedade. Thank you, mana. No ba mana Zélia, pergunta hanesan, asaun, ohin mana esplika tiha ona buat balu ne'ebé mak Rede Feto halo, maibé asaun solidariedade saida tan maka ita bele halo, ka organizasaun feto, ka ita indivíduu ida-idak bele halo, para bele responde ba kestaun no dezafiu sira-ne'e? Di'ak, ha'u hanoin sira na'in-tolu esplora kestoens importante lubuk ida tiha ona, maibé ha'u apenas atu reforsa tan de'it, atu hateten katak fila fali ita-nia komprensaun ba asuntu ne'ebé mak ita atu solidariza ba. Se iha tempu ne'ebé mak, narsá, ita hotu-hotu haree asuntu ne'e sai preokupasaun komún ida. Sai preokupasaun ita hotu-hotu nian, sai asuntu ka ajenda luta ita hotu-hotu nian, ida-ne'e importante para ita atu solidariza, entaun ne'e liuhusi meiu saida. Maibé importante mak ita hatene katak asuntu ida-ne'e ita-nia asuntu. Ita labele hanoin katak asuntu ida-ne'e, oh, ninian. Nia mak halo servisu barak liu ba ida-ne'e, entaun nia mak tenke deal ho asuntu ne'e. Maibé dala ida tan atu dehan katak, bainhira ita hatene ona katak asuntu ida-ne'e afeta ita hotu-hotu, la fó vantajen, ka sai nu'udar dezvantajen ida ba dezenvolvimentu ida ne'ebé mak ita mehi hela, dezenvolvimentu ida ne'ebé mak integradu, dezenvolvimentu ida ne'ebé mak sustentável, dezenvolvimentu ida ne'ebé mak inkluzivu. Entaun, ida-ne'e sai preokupasaun ita-nian, tenke sai preokupasaun ida-ne'e. Kuandu iha ona hanoin ida hanesan ne'e, konserteza ita sei halai hamutuk. Ita la ko'alia kona-ba modelu atu solidariza ne'e oinsá, maibé importante mai ita mak ita, bainhira ita define ninian kestaun fukun ka xave ne'e, ita hatene ona oinsá mak ita atu solidariza malu. Dala barak liuhusi meius konkretas ne'ebé mak ita haree, ema barak tendénsia hakarak atu halo nakloke. Ko'alia ba públiku katak ha'u solidariza ida-ne'ebá, ha'u solidariza ida-ne'e, maibé iha mós meius seluk ne'ebé mak halo aprosimasaun sira ne'ebé mak liu, balun hakarak liu aprosimasaun nakloke, ou balun hakarak liu aprosimasaun ne'ebé mak ema bolu dehan soft, halus, maibé iha nia impaktu. Entaun, ne'e ita tenke organiza hotu. Meius oinsá, maibé importante mak ita atu responde ba kestoens ne'ebé mak sai preokupasaun. Ha'u konkorda saida mak mana Emília hatete kona-ba luta feminizmu ninian. Iha ita-nian kontestu ne'e importante duni ita atu ko'alia. Saida mak ita-nian inan-feton sira mós uluk sai tiha ona hanesan baze ida ne'ebé mak sira kaer hodi luta ba emansipasaun feto iha ita-nian libertasaun nasionál, i até to'o ohin loron ida-ne'e sai nafatin referénsia ida mai ita. Mezmu nune'e ita tenke kontestualiza feminizmu iha ita-nian kontestu. Haree husi situasaun ne'ebé mak la'o, progresu ne'ebé mak la'o, iha persepsaun oioin ba termu feminizmu ne'e rasik. Entaun, oinsá mak ita kaer ba definisaun feminizmu orijinál ne'e, kontestualiza mai ita-nian kontestu. Ida-ne'e mak ita-nian inan-feton sira halo, husi Rosa Muki Bonaparte lori ida-ne'e mai, oinsá mak nia haree feminizmu liga ho ba kultura patriarkál ne'ebé mak forte iha ita-nia rain. I nia entrevista ida nia ko'alia forte la halimar. Entaun ita bele haree ona iha 75. Entaun ita haree ona, oinsá mak ita bele, hanoin fera, dezafia fera para atu oinsá mak haree ida-ne'e para kontestualiza mai iha ita-nian kontestu. Ita la'ós puru atu luta ita-nian ne'e feto mak luta de'it. Ita haluha tiha katak ita iha mane sira. I hanesan ohin ha'u ko'alia primeiru, envolvimentu mane nian atu luta ba asuntu feminizmu ne'e importante. I ida-ne'e hatudu. Ida-ne'e hatudu iha esperiénsia luta ninian. Ita haree katak bainhira ita ko'alia kona-ba emansipasaun feto, labele feto de'it. Tenke iha mane sira. Hanesan mós agora daudaun saida mak ita halo. Konsiensializasaun sira ne'ebé mak ita hala'o. Liuliu ita bainhira ko'alia kona-ba prevensaun violénsia bazeia ba jéneru, mane tenke sai alvu. Tanba sé mak komete barak liu ba asuntu sira hanesan ne'e, mane sira. Entaun, mudansa persepsaun feminizmu ka, ita bele dehan katak esplikasaun ka sentidu husi feminizmu ne'e tenke mós aprosima ba mane sira. Ami halo, ami iha esperiénsia ida bainhira ami muda alvu, ami halo iha Leuhata, iha Likisá, ho xefe suku, xefe suku bá konvida mane maluk sira ne'ebé mak toman ona loroloron komete violénsia bazeia ba jéneru. Sira mak mai partisipa. Entaun, pela primeira vez, sira mai partisipa iha diskusaun ne'e. Sira hateten katak, oh, ami hanoin kala durante ne'e igualdade jéneru ne'e ko'alia ba asuntu feto nian de'it. Afinál lae, ko'alia kona-ba asuntu feto no mane. Entaun, hanoin ida-ne'e atu hateten katak, oinsá mak ita kontestualiza asuntu feminizmu ne'e iha ita-nian kontestu, liuliu ita mai ho background kulturál oioin ne'ebé mak iha, liuliu ho mós valores kulturál ne'ebé mak iha. Ha'u sempre hateten katak, la'ós valór kultura hotu-hotu la di'ak. Maibé iha mós valores kulturál balun ne'ebé fó mós biban ka fó dignifikasaun mós ba feto sira. Oinsá mak ita integra ida-ne'e iha ita ninian diskusaun sira feminizmu ninian. Ne'e para ita labele jeneraliza katak patriarkál ne'e la di'ak, matrilineál ne'e la di'ak. Maibé ida ne'ebé mak di'ak. Ida ne'ebé mak di'ak i presiza toma iha konsiderasaun para sai hanesan baze referénsia kontestu feminizmu Timor-Leste nian mak ida-ne'e duni. Hanoin ida-ne'e mak hakarak atu subliña. Thank you, thank you, mana. No, sente ita-nia tempu besik hotu ona ba ita-nia diskusaun nakloke ida-ne'e. Entaun, atu taka ha'u-nia pergunta ida ba oradór na'in-haat, bele fó took konsellu ruma ba ita hotu-hotu, ba liuliu ba maluk sira ne'ebé mak agora daudaun asiste hela, saida mak ita bele halo atu bele muda situasaun ida-ne'e, ka muda ema nia hanoin hodi luta ka responde ba dezigualdade jéneru no liberta feto maluk sira iha Timor. 1 minutu, ha'u komesa husi mana Emília. Di'ak, ba ha'u, primeiru maka hahú mobiliza. Ok. hahú mobiliza ne'e importante loos. Feto sira tenke hahú mobiliza, hahú hakbesik an ba leitura mós importante. Atu koko lee, hatene kona-ba ita-nia istória rasik, hanesan ohin esplika, atu fila fali ba ita-nia kontestu, sira haree, depois buka hatene saida mak akontese, i hahú hakerek mós. Buat sira, situasaun saida mak akontese, ita sente katak hanesan opresaun ida, hahú hakerek i arkiva. Ida-ne'e ajuda loos ita jerasaun ba jerasaun tuirmai atu kontinua krítika, atu kontinua halo mudansa. Ne'ebé hahú mobiliza, i depois, iha ida tan maka ha'u atu ko'alia mós katak diskusaun nakloke sira hanesan ne'e tenke kontinua beibeik, halo beibeik, inklui ativista sira, inklui movimentu grassroots sira, inklui CSO sira, hamutuk. Atu bainhira sira hamutuk, sira nafatin ko'alia, ko'alia, i ita espera katak iha loron ida ita bele la'o iha liña ne'ebé hanesan, ba luta ne'ebé boot liu. Thank you, mana. Mana Norberta? Hanoin katak primeiru atu dehan servisu ne'ebé maka ita presiza halo ativu iha komunidade, liuliu hatuur kona-ba ekuidade no mós inkluzaun. Tanba ita lakohi atu iha de'it oportunidade, maibé mós kria kondisaun ba nesesidade ne'ebé mak la hanesan husi ita-nia maluk feto sira, ema ho defisiénsia orientasaun seksuál ne'ebé mak la hanesan. Segundu atu dehan empoderamentu, maibé kontinua ho akompañamentu ba iha feto maluk sira. No terseiru atu dehan katak ita presiza iha lideransa feto barak liután, maibé lideransa feto ida ne'ebé maka hanoin atu bele dudu mudansa ba nesesidade ita hotu nian, ka ita feto nian, tanba dala barak dezafiu boot maka ita iha ema, iha feto maibé asaun sira sei dezafia husi parte oioin. Tanba ne'e maka ita presiza iha lideransa feto barak liután ne'ebé mak mai ho hanoin ne'ebé maka dudu ba mudansa akontese. Thank you. Mana Ramilia? Oke, husi ha'u-nia parte katak presiza kolaborasaun husi multiparte ne'ebé mak interesada, ho asaun koletivu ne'ebé mak bele halo envolvimentu feto sira no presiza empodera di'ak liután feto maluk sira, liuliu iha área rurál no sira ne'ebé mak vulneravel di'ak liután. Atu nune'e sira-nia moris ne'e iha mudansa. Pasu por pasu sira bele iha mudansa, no ida-ne'e bele sai justu no inkluzivu di'ak liután iha ita-nia Timor-Leste laran tomak. Thank you, mana. No ikus liu, mana Zelia. Di'ak, ha'u hanoin atu hateten katak saida mak hakarak sosiedade ida-ne'e haree luta ba mudansa, ne'e presiza kontribuisaun ema hotu-hotu ninian. La'ós ami na'in-haat ko'alia ne'e de'it, ho ami-nia organizasaun, maibé presiza kontribuisaun mai husi parte oioin. Segundu atu hateten katak nakloke ne'e importante. Nakloke no hakuak ema hotu-hotu atu oinsá mak ita bele tau ita-nia kestoens hamutuk, define ita-nia estratéjia hamutuk, para bele kontribui ba mudansa. Terseiru, bainhira ita nakloke, ita iha koordenasaun, ita iha preokupasaun ida hanesan, keta haluha katak la'ós ita de'it, maibé iha mós ita-nia maluk sira seluk-seluk ne'ebé talvés difisil, ka iha difikuldades, ka la hetan oportunidade, la iha koñesimentu natoon, maibé ita tenke sura mós ho sira katak ho sira hotu-hotu, ho ema hotu-hotu, husi komponente ne'ebé de'it mak bele hamutuk ho ita, hodi bele kontribui ba mudansa ne'ebé mak iha. Loos duni katak ohin loron sei iha dezafiu oioin ne'ebé mak iha, por ezemplu, dezafiu ba iha organizasaun ezisténsia sira ne'ebé mak iha, ita la iha sustentabilidade ba fundus, maibé ita-nia esperiénsia hatudu ona, tempu barak nia laran, ita servisu ho voluntáriu, kualidade di'ak liu duké ita servisu tuir orientasaun projetu, dala ruma ita duni de'it projetu, maibé nia rezultadu ki'ik loos. Entaun, hanoin katak ita labele pesimis ho sustentabilidade rekursus ne'ebé mak iha, maibé ne'ebé mak menus, maibé ho forsa ne'ebé mak iha, ho fiar ba ita ninia mehi ka luta ne'ebé mak iha, ne'e importante liu duké ita sai atan ba limitasaun rekursus ne'ebé mak iha. Obrigada barak. Obrigadu, mana. No ba maluk telespetadór sira ne'ebé mak agora daudaun asiste, ida-ne'e maka rohan ba ita-nia diskusaun nakloke ida ohin loron nian, ko'alia kona-ba dalan ba justu futuru jéneru iha Timor-Leste. ohin ita ko'alia buat barak kona-ba nia problema, hanesan unpaid worker sira, ita la fó, la iha valór ka la iha renumerasaun ruma ba feto maluk sira ne'ebé mak halo servisu, no mós dezigualdade de jéneru, no ita mós ko'alia kona-ba intervensaun sira, hanesan romansa ne'ebé mak halo, papél Rede Feto ninian, no ita mós ko'alia kona-ba interseksionalidade, hakuak interseksionalidade ba iha haree ba iha luta feminizmu ninian, no luta feminizmu la'ós hanesan ohin hotu-hotu dehan, la'ós de'it feto nia luta, maibé luta ne'e ema hotu-hotu nian, no inklui ema hotu-hotu iha laran, liuliu ba komunidade ho ema ho defisiénsia, no mós komunidade LGBT mais sira. Entaun, ida-ne'e maka rohan ba ita-nia diskusaun nakloke, no espera katak ho mensajen sira ne'ebé mak ita ohin ita ko'alia, ita fó hanoin ba malu, ida-ne'e hanesan sai hanesan bukae ida ba ita hotu-hotu atu la'ós de'it empodera, maibé liberta feto maluk sira, no mós grupu marjinalizadu, hanesan ema ho defisiénsia, feto hela iha área rurais, no komunidade LGBT mais. Ho ida-ne'e, ha'u Ricardo Valente atu asesa an husi estúdiu, obrigadu barak ba oradór na'in-haat, no ita hasoru malu fila fali diskusaun nakloke tuirmai. Obrigadu.